Аллаху акбар, Аллаху акбар. Фӏыщӏэр зейр Аллаху Тэхьэларащи, фӏыщӏэ абы худощӏ, къыддэӏэпыкъунуи долъэӏу. Ди псэм ӏей хэтми, ди лэжьыгъэм мыхъумыщӏэ къыхэкӏми дащихъумэжыну Аллахь закъуэм зыхудогъазэ. Хвала Аллаху, воздаем Ему хвалу и просим Его оказать нам помощь, и прибегаем к защите единого Аллаха от зла наших душ и наших дурных дел. Аллаху Тэхьэлам иузэщӏыр зыгъэгъуэщэн щыӏэкъым. Аллахьым игъэгъуащэри зыхуэузэщӏын щыӏэкъым, щыхьэт дытохъуэ абы гъуси ӏыхьэгъуи зэримыӏэм. Кого наставил Аллах, того не ввести в заблуждение, а тот, кто вводит в заблуждение, у того нет истинного наставника. Свидетельствую, что нет божества, кроме Аллаха одного, у которого нет сотоварища. Псалъэм я нэхъыфӏыр Аллаху Тэхьэлам и Къурӏэнра. Ехъулӏа ар гъэщӏэрэщӏауэ зи гум Алыхьым кърилъхьар, джаурыгъэм къыхишу ислъам диным къришар, цӏыхухэм я псалъэм Алыхьым и псалъэр къахэзыхар. Самое лучшее слово – это слово Аллаха Тааля, Коран. Счастлив тот, чье сердце Аллах украсил Кораном, кого Он вывел из неверия к истинной религии ислам, кто словам людей предпочел слово Аллаха. Муслъымэн жэмыхьэт, мис а псалъэхэмкӏэ къеублэ бегъымбар лъапӏэ, алейхи сэлату уэсселам, Мадинэ къалэм къэӏэпхъуа нэужь, япэ дыдэ къита джумыхьэ хъутбэхэм языр. Община мусульман. Этими словами наш благородный пророк, саллаллаху алейхи вассалям, начал одну из первых своих пятничных хутб после переселения в Медину. Тхыдэм къызэрыхэщыжымкӏэ, Лӏыкӏуэ лъапӏэр, алейхи сэлату уэсселамыр, Мадинэ къалэм щыӏэпхъуам, Къубаӏкӏэ зэджэ псыкъуийм и деж щепсыхри, Амр ибн Ауф и бынхэм я дей махуэ зыбжанэкӏэ щыхьэщӏащ, япэрей мэжджытри абдежым щиухуащ. Как свидетельствует история, благородный пророк, саллаллаху алейхи вассалям, после переселения в Медину остановился у колодца Куба и гостил там несколько дней у сынов Амр ибн Ауфа, и там же была построена им первая мечеть в истории ислама. Махуэр джумыхьэ махуэу къежьэжри, Салим ибн Ауф и бынхэм я хэщӏапӏэм нэсауэ джумыхьэ нэмэзым и уэхътыр къихьащ. Абы хэтуи лъэгум щаухуауэ мэжджыт иӏэм япэрей джумыхьэ нэмэзыр Лӏыкӏуэ лъапӏэм, алейхи сэлату уэсселам, абдежым деж щригъэкӏуэкӏащ. В путь он отправился в пятницу, и когда он добрался до владений сынов Салима ибн Ауфа, Салима ибн Ауфа, наступило время коллективной пятничной молитвы. И тут благородный пророк, саллаллаху алейхи вассалям, совершил первую пятничную молитву в мечети, которая была построена в низине. Нобэрей махуэм теухуауэ жеӏэ, алейхи сэлату уэсселамым, Дыгъэ къызыхукъуэкӏ махуэхэм я нэхъыфӏыр джумыхьэ махуэращ. Абы ирихьэлӏэу Аллаху Тэхьэлам Адэм къигъэщӏащ, абы ирихьэлӏэуи жэнэтым иригъэхьащ, абы ирихьэлӏэуи жэнэтым къригъэкӏыжа Къемэт махуэри зытехуэнур джумыхьэ махуэращ. В отношении сегодняшнего дня наш благородный пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит, лучший из дней, над которым восходит солнце, это пятница. В пятницу Аллах сотворил Адама. В этот день Он ввел его в рай. В этот же день он был выведен оттуда. И судный день тоже наступит в пятницу. Къемэт махуэшхуэр джумыхьэ махуэм зэрытехуэнум папщӏэ, уафэхэри, щӏылъэри, тафэри, тенджызри, къуршхэри, къэкӏыгъэхэри, адрей псори гузэвэгъуэм зэщӏещтэ. Цӏыхухэмрэ жынхэмрэ къищынэмыщӏа, жери икӏи къыхощ Кэгьбрэ Абу Хурейрэрэ къаӏуэтэжа хьэдисым. В хадисе, переданном Каабой и Абу Хурейрой, да будет доволен ими обоими Аллах, говорится, что страх охватывает землю и небеса, море и сушу, горы и растения, и все остальное, остальное за исключением людей и джиннов от того, что судный день может наступить в пятницу. Джумыхьэм и лъапӏагъым теухуауэ ищхьэкӏэ дыкъызэджа хьэдисым къыхахри языныкъуэ щӏэныгъэлӏхэм жаӏа джумыхьэ махуэр Арэфэ махуэмрэ нэхъ лъапӏэщ ар икӏи. Ауэ Ибн Къайим а щӏэныгъэлӏым зэрыжиӏэмкӏэ нэхъ пэжыр джумгьэ махуэр тхьэмахуэу махуэм яхэтым я нэхъ лъапӏэу жыпӏэнращи, мыкӏэ Арэфэ махуэмрэ Къурмэн гьид махуэмрэ зэгъусэу илъэсым махуэу хэтым я нэхъ лъапӏэу къэплъытэнращ. На основании выше приведенного хадиса некоторые ученые-богословы признали пятницу более значимой, чем даже день Арафа. Но, как говорит Ибн Аль-Каим, да будет милость Аллаха над ним, будет правильно считать пятницу лучшим днем из дней недели, а день Арафа и день праздника жертвоприношения лучшими днями в году. Джумгьэ махуэр хуабжьу игъэлъапӏэу, гулъытэ лей абы хуищӏу, адрей махуэхэм щимылэжь гьибадэтхэр мы махуэм щилэжьу щыта, алейхи сэлату уэсселам. Наш благородный пророк, саллаллаху алейхи вассалям, очень дорожил и проявлял особое почтение к пятнице. В этот день он совершал богослужения, которые не выполнили, не выполнялись в другие дни недели. Джумгьэ махуэм гьибадэт махуэкӏэ уеджэ хъуну. Абы ехьэлӏауэ мазэхэм нэщӏ мазэр къазэрыхэщым хуэдэу махуэхэми мы махуэр къахощ. Нэщӏ мазэм Къэдыр жэщыр зэрыхэтым хуэдэу мы махуэми зы сыхьэт хэтщ уи дугьэр Аллаху Тэхьэлам пӏихыу. Пятницу можно назвать днем поклонения. Подобно тому, как месяц поста по своей значимости возвышается над другими месяцами года, пятница возвышается над другими днями. Так же, как в месяце поста имеется ночь могущества, в этом дне тоже имеется один час, в котором Аллах Субхану Ва Тааля принимает наши мольбы. А сыхьэтым, а зэманым теухуауэ еплъыкӏэ зыбжанэ щӏэныгъэлӏхэм къабгъэдэкӏа, ауэ нэхъ трагъакӏуэр ар гьэср нэмэз нэужьым, ичынды нэмэз нэужьым техуэу ара. У ученых есть различные мнения по поводу этого часа, но большинство склоняется к тому, что этот час наступает после аср намаза. Ибн Къайим рахьимэхуллах етх гъэщӏэгъуэну. Зи джумгьэр екӏуу зыщӏым и тхьэмахуэ псори абы ещхьыжу екӏуэкӏынущ. Рэмэданыр екӏуу къэзынэщӏым и илъэс псори абы ещхьыжу щытынущ. Хьэж екӏуу зыщӏым и гъащӏэр псори апхуэдэнущ. Джумгьэ махуэр тхьэмахуэм и гъуджэ, Рэмэданыр илъэсым и гъуджэ, хьэжыр гъащӏэ псом и гъуджэщ. Ибн Аль-Къайим пишет, У того, кто провел день джумаа подобающим образом, вся неделя тоже будет благостной. Кто постился в месяц Рамадан достойно, будет таким же весь год. Кто совершил безупречно хадж, обеспечил себе такую же жизнь. Пятница является мерилом недели, Рамадан – мерилом года, а хадж – мерилом всей жизни. Мыкӏэ езы джумгьэ нэмэзыр къащтэмэ, ислъам диным къытхуигъэув фардхэм я нэхъ ткӏий дыдэхэм ящыщщ ар. Арэфэ и зэхуэсым къищынэмыщӏа, джумгьэм дей узэхуэсыным нэхъыщхьэ щыӏэххэкъым. Что касается самой коллективной молитвы в этот день, то она является одним из самых строгих фардов, предписанных нам исламом. После собрания на Арафа нет более главного вида собрания, чем коллективный намаз в пятницу. Къемэт махуэм Аллаху Тэхьэлам нэхъ пэгъунэгъунури джумгьэ махуэм имамым нэхъ пэгъунэгъуу нэмэз зыщӏахэращ. Нэхъапэ Аллаху Тэхьэлар зылъагъунури адрейхэм япэ ищу джумгьэм екӏуэлӏаращ. Мы нэмэзыр къызыфӏэмыӏуэхуу къэзыгъанэм и гум мыхъур Алыхьым тригъэуэнущ, жери, ахэр псори хьэдис пэжхэм къахощ. А в день страшного суда ближе всех к Аллаху окажутся те, кто в пятницу молился ближе к имаму. И первыми увидят те, кто стремился раньше других прийти на пятничную молитву. А тому, кто пренебрегает этой молитвой, Аллах поставит на сердце печать. Обо всем этом говорится в достоверных хадисах. Алкъэмэ табиинхэм ящыщ Ибн Мэсгьуд иригъэджахэм, игъэсахэм ящыщщ абы къыжеӏэж, Ибн Мэсгьуд, Алыхьыр арэзы хуэхъуным и гъусэу, жи, Джумгьэм дыкӏуати, цӏыхуищ япэ ищауэ мэжджытым щӏэсу ирихьэлӏащ. Арати, плӏым сариеплӏанэщ, жиӏа нобэ. Плӏым я еплӏанэри Алыхьым пэжыжьэм. Сэ зэхэсхащ, жиӏа Лӏыкӏуэ лъапӏэм, алейхи сэлату уэсселамым, жиӏэу, Къемэт махуэм цӏыхухэр Аллаху Тэхьэлам зэрыпэгъунэгъунур джумгьэм я екӏуэлӏэкӏэм елъытащ, жери, япэ ищар япэ итыну, итӏанэ етӏуанэр, итӏанэ ещанэр, итӏанэ еплӏанэр, жери. Алькъама рассказывает, как-то мы пришли на пятничную молитву с Ибн Масудом, да будет Аллах им доволен. Оказалось, что в мечети уже сидело трое людей, пришедших раньше него. Я четвертый из четверых, а четвертый из четверых тоже недалек от Аллаха, сказал Ибн Масуд и добавил потом, я слышал, как посланник Аллаха, صلى الله عليه وسلم, говорил, в судный день близость людей к Аллаху تعالى будет зависеть от того, как они приходили на пятничную молитву. Опередивший всех будет впереди, за ним второй, потом третий, потом четвертый. Мыдкӏэ Абу Хурейрэ къиӏуэтэж хьэдисми къыхощ, Джумгьэ махуэм сэдэкъэ ятар адрей махуэм ята сэдэкъэхэм нэхърэ зэрынэхъыфӏыр, нэщӏ мазэм ята сэдэкъэр адрей мазэхэм ята сэдэкъэм нэхърэ зэрынэхъыфӏым хуэдэу. Милостыня, поданная в пятницу, превосходит пожертвования других дней, как милостыня в месяце Рамадане ценится выше, чем в другие месяцы. Об этом говорится в хадисе от Абу Хурейры. Муслъымэн жэмыхьэт, Аллаху Тэхьэлам дыкъигъэлъапӏэри къыдита мы махуэ лъапӏэри, абы хуэфэщэжу дыщытын хуей, фӏы зыхуащӏэну зыхуэфащэхэм ящыщ дыхъун хуей. Община мусульман, Аллах почтил нас и одарил нас этим бесценным днем. Так будем же достойны его и проживем свою жизнь так, чтобы оказаться в числе достойных награды. Дунейр нэпцӏщ, ди гъащӏэри кӏэщӏщ, а кӏэщӏыр ӏэджэ ӏуэхуми нэхъ кӏэщӏыж ящӏ, арамэ дыбэлэрыгъ хъуну, дызыщымыгугъыпхъэми дыщыгугъ хъуну, Аллаху Тэхьэлам диузэщӏ, гъуэщэныгъэми дыщихъумэ. Аминь. Этот мир – иллюзия. Наша жизнь в этом мире коротка. Еще больше эту жизнь укорачивают суетные хлопоты. Так давайте же будем бдительны. Не будем предаваться пустым надеждам. Да укажет нам Аллах правильный путь и убережет нас от всевозможных ошибок и отклонений. Аминь. Аминь.